Welcome to Kingdom of Arakan TV. Mogor party, Doctor Emong, Doctor Emonge loi aró military Miya Lainga, buijjó né? Itará zedún niki Mogor mazé party ókkol asé, mani siyasot party, ba, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya bái, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Allaye hámica onoráre gom rakíbolla añí hámica dua gorí. Añárar mozlum koumoré Allaye añára ziyán sair yían fura gorouk, hár musibottú basai rakóuk. Toi ó báiyain, yián cúndor gorí fúinno, tuáñra Mog Borma, Mog Borma buli hoi aró duñródde, Moge ki goijjé, Bormaye ki goijjé, yián cúndor gorí bála gorí aró fúni aró amol goríba ó báiyain. Buijjó né? Toi zenná Mogor party, Doctor Emong, Doctor Emonge loi aró military Miya Lainga, buijjó né? Itará zedún niki Mogor mazé party ókkol asé, mani siyasot party, baade ki buli hoó, zedún átiyar dóijje de party asé Mogottú, iín beggúnoré Miya Laingaye Naypyidaw dhaikké. Naypyidaw dhaki aró Naypyidaw mazé meeting goijjé de hére, siyasi policy operation hoilla solaibó de híyan, toi giya uskai diyé de hone Moge, Moge uskai diyé de híyan. Naypyidaw mazé sorkar meeting uggúa eddin no goríya, toi operation solaibolla zinni añára nojuwan bái ainde 2017 mazé, 9 October mazé, nizor hókolla, nizor ma bafor izzot sommanolla, buijjó né, jan mal diyaré zitará zuddó goijjé, taráre operation solaibolla, entu Mog koum adde, zinni niki Mogor siyasi party asé, zinni niki Mogor átiyar dóijje de party asé, inoré Miya Laingaye meeting ot dhakké, Naypyidaw mazé meeting ot dhaki, toi Emong ye hoódde, operation solaibi de íbar mazé añárattú toré zeilla ki buli hoó, zedún niki modot gorá foré hín añára modot goijjúm, Mog koum, zetuwa party asé, zetuwa átiyar dóijje de Mogottú party asé, zetuwa siyasi goré de party asé, hín beggúne hoiyé diya. Toi zetuwa Arkanor mazé koum asé, hín beggúne Miya Lainga sáñt diyé de. Añárar híkka, añárar koumoré sáñt diyé de uggúa koum ó nai, uggúa party ó nai, buijjó né? Mogottú ók, Bormattú ók, Bormar mazé 135 zat beggúne Bormar military uzu sáñt diyé de. Añáráre honikká sáñt no de, honikká hénka gorór no hoó, no ruké. Toi operation ibá solaiyé, te añára Ruáingattú goru sóol accíl, ene dán sompotti accíl, tiañ foicá accíl. Toi fara furat de féle toi dán sompotti iní goru sóol iní beggín Moge loi giyé de. Buijjó né? Toi Moge loi zai aró, te Moge loi zai, Doctor Emong yar zinni niki giya wa Mog, Natala Mog asé, iní loi aró military loi fúañti join gorí aró operation ibár mazé zedún sóol, goru, dán sompotti accíl, zedún sompotti accíl Ruáingar, iní beggín Moge loi giyé de. Toi tuáñra hoódde ki, añárar ek lombor ducmon óiye de Mog, ek lombor ducmon óiye de añárar Mog. Buijjó né ó báiyain? Cúndor gorí fúniba, amol goríba. Toi añárattú honó Bormar fisaliye dóra no foré. Ar mesal mazé tuáñra hoódde, añára hoódde Bangladecóttu hoódde Ruáinga loi zaibólla hoódde, mani ki buli hoó, añára hotá solai buli hoó, zedún niki Bormar sorkaror uzu boi boi aró nasora military governmentor uzu, Miya Laingar uzu, tuáñrare añí hoi. Arkanor mazé aijja 6 lak 7 lak añára Ruáinga asé. Toi 6 lak 7 lak, toi Bangla, giya ki Aikkafor kemor mazé refugee asé Aikkafor kemot. Toi kiyottor, óine, pouttor, heri ódode ki asé, ódode Ruáingar kem asé. Ruáinga ókkolore refugee hísabe raikké de kem asé. Toi ítarare agottú ki gorá foribó? Ítarare agottú zar hók taré didi, zar fara ma taré didi, zar bíra taré gór bani didi aró. Toi tarare ki goittó hoó? Agottú tarar hók tarare diyaró, tarare farar mazé táito dito, tarar hók tarare de félaito. Mesal ma tuáñra Mog bicí gom buli hoór, óine? Mog bagi hoóde añárare, hoóde giya wa, añárar hók añárare dibo hoiyé, añára Mogor fúañti zaiyum, añí tuáñrare hoi. Zeénne niki 2012 mazé añára Ruáingga ókkolore Aikkafor mazé haçahaçi goijjé, maiyafua uggwar moddima loi, buijjó né? Ére hodún hodún gór, dui tala, tin tala, ziín añára Ruáinggattú, Aikkafor Ruáinggattú, zedún gór accíl, híinor mazé ógore Moge góli aró, ítarar gór, ítarar bari buli hoi táikke de ítarare, toi hítarar gór, hítarar bari buli hoi táikke de ítarare, te aijja hítarar Mog gom óile te zar bíçattú, ar zonor bíçar mazé hítara góli boi táikke de, te hítara niyeli aró, te Ruáinggar hók Ruáinggare di, Ruáinggar gór bari Ruáinggare di, te Ruáinggar rait Ruáinggare di aró, agottú Bormar bútore asé de híinore settle gorón accíl, híin settle no gorí aró tuáñrare loi zai mane ki óiye de hoiba né? Tuáñrare loi zai kemot rakíbo, kemot rakí baade ya bácinda sóror mazé uá 20,000 loi giyé diya, ítarar héilla óibo, ítarar héilla hoilla óibo héen hoilé cúndor gorí mati no faribó, cúndor gorí aró giya uá zulum goré de híin fúnai no faribó. Buijjó né? Toi ki boli ó, dhoilla bodhoilla moddima bazai bazai aró, ziín niki Ruáinggar YouTube salak sutur uçíbo, híinore háfalaibo Bormar sorkare. Buijjó né? Híinore háfalaibo, híin saf gorí háfalaibo, híin ammá kainja asé. Toi 2017-18 mazé, toi zennó niki Bormar military ttú, Bouji Zomon Thong hoó de né, Bouji Zomon Thong hoiyé de, Bangladecór mazé ziín fara giyói, híin beggín hoó de hóram manúic, buijjó né? Híin beggín hoó de mani hóram manúic héen hoiyére dhikalar goijjé íte duniyaire. Buijjó né? Toi añára ARSA buli hoi aró ARSAr uzu sáat dileyó, sáat no dileyó moijjí, toi sáat no dile hoilla moijjí héen goitté sailé, toi añára, aññí de kessú hosúri no gorí, añára hosúri bon bana félaiye, buijjó né, Bormar sorkare, toi duniyaire dhikalar gorí di, ziín niki Bangladecór mazé giyói híin hoó de, gom manúic no, híin hóram manúic, hétolla dóre giyói de héen goitté sar, ene? Tuáñrare mui hoóm ó báiyain, zar koumolla te hane de, zar koumor sokor faní te fusé de, zar koumolla te ki goré de, siyasot goré de, zar koume duk far, hé koumottú nize baze zulumottú uçí aái aró zulumot no fore fán, toi ki gorá foré de, mehénnot gorá foré de, jan diya foré de, mal diya foré de, buijjó né? Añáráre honó R2P aái aró no dibó, honó Bangladeci honó añáráre aái aró loi no dibó, honó UN Security Council aái aró no dibó. Zar mehénnot ta te te gorí aró zar rotor uore te te tíai, zar dec, zar zobin tattú luwa foré de duniya yíanot. Buijjó né? Zar koumolla te hane de, zar koumolla te jan de de, zar koumolla te mate de, buijjó né, duniya yíanor mazé uggwá koumolla uggwá koume no mate. Ek dec loi ek dec ducmon óito no sa, tuáñra cúndor gorí fúinno. Toi tuáñrattú hók faito mone óile ki gorá foribó ebar né? Ziín siyasi, political gorór, ziín moidani political gorór, híin loi aró uggwá ówa foribó. Híin loi uggwá óile tuáñrar hók tuáñra faiba de. Ezzone minga minga óile kiyamotor maçor dinot hók no faiba ó báiyain. Toi yían buijjó, tuáñrare Moge tuáñrare ehón galor uore hoódde, galor uore no hoitó buli, Mog koum, Borma koum gom óito buli, Arkanor mazé zedún Ruáingga asé, híinore zar zar hók taré taré di, zar fara taré taré di, zar zaga zobin taré taré di aró, toi ítarattú agottú Arkanor bútore asé de híinore settle gorá foribó né nai? Te híinore agottú ki gorá foribó? Híinore settle gorí aró tarár hók taráre di de yían. Tuáñra, añára tuáñrare zodi dahái faijjé de dekíle, Bangladecor kemot asé de híinore de honó honikka rukí no faribó. Zar hók te fare bóle, zar gór bíça te fare, zar don sompotti te fare. Mane, zar decitta hók te fare bóle sailé ere Bangladecor kemot mazé ezzon de rakí faribó. Héilla president duniyair mazé honikka nai, héilla rakí faribó de. Zar fa te te zaibo de añí zani. Toi héilla no der de hétolla, añára Ruáinggaye dekér, añára Ruáinggaye dekér, fúner de hétolla, toi cum mari táikke de, buijjó né? Toi cum mari táikke de, toi añára Ruáinggaye honó bákka dó dó de, buijjó né? Lu giya hádde no to. Toi tuáñra zindin giya Bormar sorkaror, Bormar midiyar mazé interview do, tuáñra bana ARSAr ké bazai do. ARSAr bazai no do, ARSAr bazai no do. Kiyólla en goijjó sailé, ARSAr bazai no do sailé, óibar né? Tuáñrattú eén kuwa foribó de Bormar sorkarore. Bormar sorkare zodi Bangladecor kemottu Ruáingga zodi rifuzi loi zaito sódde ói tákile, agottú Bormar bútore asé de íni tuáñra settle goró, íni dekíle na manúic zaibo de, íni nodi settle no gorí ar íni keéngorí zaibo? Héng hoi no faro, héng hoi no faro, Bormar sorkaror midiyare tuáñr dhor lage niki? Beci dhor lage? Tuáñra ekkán aró hotá hoó diya, hoó de tuáñra ARSA ye hoó de, maincé hotiya de, holak de, tuáñrare mui hoóm, more zodi todde, more duniyaiye, duniya agagura zodi more diye héng hoilé, mui more kini no faribó. Kiyólla héng hoilé, añí roidor mazé fir lagai di, zor bidi bidi, buijjó né? Tiya hamai hamai aró nizor koumolla, nizor zatolla, dine Islamolla añí estemal gorí di. Añáttu honó YouTube ottu añí tiya no fai, honó Ruáingga añáre uggúa, aijjó uggúa ek kili fan diyé de nai, uggúa gorom faní hábaiyé de nai. Ín inor añí ferot no, buijjó né? Allaye añáre rod diyé, bol diyé, añár mehénnot gorí añí hái fari. Añí ar zonor tolla no añí, ar zonor fokotor uzu añí diyan doiya no, buijjó né? Tuáñra hín sual añáre no goijjó. Añí zodi hái de ói tákile, añí loi de ói tákile, Allaye kiyamotor maçor mazé añáre kafer hátar turuk dine Islamor hátar mazé no tulile aró. Te aijja hotá ín kiyólla hoó foredde hoitó sailé, buijjó né? Azar óile añárar maa baf duk fadde, azar óile añárar bái boin duk fadde, azar óile añárar dada duk fadde, azar óile nizor koum duk fadde, azar óile dine Islamor koum duk fadde, etolla aijja Bormisot, baade Mok hotát, toi Ruáingga bacát hoó foredde, buijjó né? Toi eddur óile añí rakí, toi añáttu zodi hotáttora golti óiye de ói tákile, añí azar azar maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.